Dunia Hayal. Halo teman-teman, kembali lagi bersama si Keren. Hari ini kita akan menggambar bus Draka. Langsung saja kita mulai. Kita memakai spidol warna hitam. Pertama-tama kita buat garis miring seperti ini, kemudian garis miring lagi ke atas ya, kita teruskan ke belakang, kira-kira seperti ini, turun sedikit, teruskan lagi ke belakang ya, biarin seperti itu dulu. Kemudian kita tambahkan garis di sini teman-teman, sama ya, ini ke bawah, ke belakang ya, segini dulu. Kita tambahkan garis di sini ya. Kemudian bagian depan kita tambahkan lengkungan di sini. Dan lurus ke bawah. Ini juga dari sini teman-teman, dari sini kita buat garis miring, kemudian kita sambungkan ini ya, agak ke bawah seperti ini ya, ke atas. Nah, kemudian kita buat spionnya seperti ini. Buat dua sekalian teman-teman. Melengkung lurus ya, kira-kira seperti ini ya. Kita tambahkan garis di dalamnya, garis lagi kecil. Oke, selanjutnya kita tambah lagi garis yang ini ya. Oke, ini bagian yang ada tulisan Draka. Boleh teman-teman kasih tulisan, boleh tidak. Selanjutnya kita buat kacanya di sini, menerus dari sini ya teman-teman. Kita sambungkan, kemudian bagian bawah bisnya agak melengkung seperti ini, tarik garis ke bawah, kemudian ke belakang, kita tambahkan untuk rodanya ya teman-teman ya, tarik garis lagi ke belakang, tambahkan dua lagi. Nah, tarik garis lagi, kira-kira segini cukup teman-teman. Kemudian garis ke atas, kita sambungkan yang ini kurang ke belakang. Nah, kira-kira begini. Selanjutnya kita meluruskan ini teman-teman, bagian pintu depannya. Kita buat pintunya di sini. Dan yang belakang kira-kira di sini. Sebelum itu kita buat hiasan yang di sini teman-teman. Kita meneruskan dari sini, naik ke atas sedikit, kemudian ke bawah miring, miring lagi, kita ulang garisnya teman-teman.
Ya, kira-kira seperti ini ya. Kemudian kita buat bagian kaca sampingnya di sini nih, nyambung lampu nanti di sini kita buat miring ke sini teman-teman. Miring ke atas lagi, kemudian kita tarik garis ke belakang. Begini teman-teman, kita bisa melanjutkan yang ini. Lalu kita lanjutkan membuat lampu bagian depannya dari garis ini tadi teman-teman. Kita buat ke bawah dulu nih untuk lampu yang bawah ya, kira-kira seperti bentuknya. Nah, yang ini juga kemudian lampu bagian atasnya tarik garis dulu tengah, hop, kemudian ke atas, kiri kanan sama, tarik garis lagi di bawahnya, lampunya seperti ini. Boleh dibuat simpel, kita tambahkan lingkaran di sini. Ya, kita buat simpel saja. Tambahkan garis di sini. Buat hiasan saja teman-teman. Kita double garis di sini. Oke. Kemudian kita buat rodanya. Kita tambahkan lingkaran di sini. 3 berarti ya. Huruf U. Ya, kita buat tebal. Kasih garis bawahnya, kita buat tebal, kasih garis bawahnya. Bagian yang belakang kira-kira di sini teman-teman. Ya, kira-kira begini ya bentuknya. Kita tambahkan garis-garis untuk kacanya ini teman-teman. Di sini nanti bakal banyak garis-garis. Kita langsung pakai spidol warna saja ya. Mungkin yang paling belakang kita kasih hiasan ini. Ada seperti ini. Dapat garis miring, lurus, garis miring lagi, bawahnya lurus lagi. Nah, kita nanti langsung blok warna saja. Kita buat lebih simpel daripada aslinya ya. Pintunya boleh ditebeli sedikit. Sudah siap diwarnai teman-teman. Kita warnai dulu yang warna hitam ya. Selanjutnya kita warnai abu-abu tua, lalu abu-abu muda dan warna kuning. Selanjutnya kita hiasi busnya. Kita memakai beberapa warna nanti teman-teman. Ada hijau muda, ada warna merah juga. Oke, pelan-pelan saja ya, kita buat lebih simpel dari aslinya. Lalu yang terakhir kita warnai warna biru. Kita tinggal merapikan garisnya teman-teman. Kira-kira begini
hasilnya pustreka kita. Ingat teman-teman bisa memakai penggaris ya, biar lebih rapi daripada gambar si keren. Oke, terima kasih sudah menggambar bersama si keren hari ini. Sampai ketemu di video yang lain. Dadah. Don't forget to subscribe. Terima kasih teman-teman. Dunia Hayal.